Tempa la ergegeh, sada erlebuh ku Kam, Tuhan. Ulahisa perbeben geluhku, rampatisa aku, Tuhan. Pagi ranting si enggo kera, tading matena la erbuah. Ban belinna lias atendu, la ku mate, la ku bene. Tuhan begindu denga, Ia begindu denga. Dosa si mbelin, si mekelat megara, sali jadi bentar ban Kam, Tuhan. Pagi ranting si enggo kera, tading matena la erbuah. Ban belinna lias atendu, la ku mate, la ku bene. Tuhan begindu denga, Ia begindu denga. Dosa si mbelin, si mekelat megara, sali jadi bentar ban Kam, Tuhan. Bagi lau marek tuah pasu-pasundu, demi pusuh kami, dame lias atendu, gelah atan kami, la ula tading kami, o Tuhan. Tuhan begindu denga, Ia begindu denga. Dosa si mbelin, si mekelat megara, sali jadi bentar ban Kam, Tuhan. Sali jadi bentar ban Kam, Tuhan. Mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, nin kami man bandu Bapa, i bas pengarak-ngarakndu kami seh i bas paksa enda, ate kami Bapa, guna ngikuti i bas wari si sendah enda. Tuhan, si mbere kesehatan, kekuatan, bage pe pengertin pengangkan man kami kerina, terlebih man si ertugas Bapa, gelah banci ilakokenna alu mehuli, termulia gelar Tuhan, dat kemalemen ate kami kerina perpulungen Tuhan. Kam si masu-masusa kebaktin kami enda nak, pemenana seh pendungina. I bas gelar Yesus reh kami ertoto man bandu. Amin. I bas gerejanta GBKP minggu enda igelari Minggu Kemenangen Kuasa Dibata nandangi kuasa kegelapen. Kemenangen Dibata i bas kerina kuasa-kuasa si lit i doni enda, subuk si teridah bage pe si la teridah, subuk si jadi kebiaren man manusia. Enda me sada dalan man banta tole nginget maka Dibata mpetangkas diriNa selaku Dibata si sada si patut isembah. La lit Dibata si deban sekatan Ia ngenca. Marilah siaminken i bas kegeluhenta, siendesken geluhta man baNa, segelah Ia erkuasa nandangi kita, dingen kita ipengasup guna ngelawan kuasa-kuasa si lit i doni enda. Tuhan menang, kita menang. Haleluya. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari ras kita tedis. Jenari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 187 ayat si pemena. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken sinasa, AnakNa Jesus Kristus si jadi Tuhan ras Juru Selamat doni enda, ras Kesah Si Badia si tetap erdahin guna nelamatken doni enda. Dibata enggo ngkelengi doni enda. Keselamaten enggo iberekenNa man banta, gelah kita pe nehken perdamen man kerina isi doni enda. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kita enggo ipulahi Dibata i bas kuasa si gelap nari. Ibabana kita ku bas kinirajan Anak kekelengenNa. Kolose 1 ayat 13. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 354, bagin si pemena saja. Perpulungen kundul. Dibata si erkuasa i bas kerina si nasa. Ngerana Dibata, janah enda me kataNa, "Aku kap Tuhan Dibatandu, si maba kam ndarat i Mesir nari, inganndu iperbudak. Ola isembahndu dibata-dibata si deban, tapi sembahlah Aku. Ola ibahanndu gana-gana ntah gambar-gambaren kerna kai pe si lit i datas langit, i doni, ntah pe i bas lau i teruh doni. Ola kam erjimpuh man gana-gana, ntah pe ersembah ku je. Sabap Aku kap Tuhan Dibatandu si percemburu. Asa kai kalak si ernembeh ate man bangKu Kuukum ia, ras anak-anakna, seh ku kesusurna si peteluken ras si peempatken. Tapi tetap Kukelengi kalak si engkelengi Aku, ras si ngikutken undang-undangKu, seh kempak meribu-ribu kesusurenna. Ola ipakendu gelarKu guna tujun si jahat, sabap Aku Tuhan Dibatandu. La banci la ngukum asa kai kalak si nalah gunaken gelarKu." I bas kerina kai si enggo ibahanndu, tuhu Kam me Dibata si sada, Dibata si erkuasa, i bas kerina kegeluhen si erkesah i doni enda, o Tuhan. Sipuji Tuhan erkiteken kuasaNa alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 354 ayat peduaken. Kinata kinilangasupen i bas ngejapken kuasa Dibata. Dibata setia kap i bas pedah si enggo ibelaskenNa. IdapetiNa nge ndia anak-anakNa setia i bas kinitekenNa? O Tuhanku, o Dibatangku, megati la kami ersabar ate, i bas nimai penampatNdu, i bas kesusahen ras kebiarenku. Ngaku aku maka megati kutundalken kuasaNdu i bas geluhku. O Tuhan, alemi kal min aku. Kinigenggengen mabai manusia ku bas kemenangen, tapi kalak si la ersetia bene kap. Erkiteken pengajuk doni enda, subuk erta, kuasa, erga diri ras kesehaten, megati kami la setia man baNdu. O Tuhan, alemi kal aku. Dibata kap si mada kuasa. La lit kuasa si ganjangen asa kuasaNa. KuasaNa maba kegeluhen dingen kejuah-juahen. Megati aku la ngasup mbedaken kuasa Dibata ras kuasa si deban. Piah geluhku enggo ikuasai dosa. Kuakap kesangapen, kepe liah. Kuakap pasu-pasu, kepe tulah. Kuakap kedamen, kepe kebenen. Alemi kal aku, o Tuhan. Mari pasak teneng sibenaken. Paksa teneng siujungi. Mari sipindo pengalemi dosa arah ende-endenta Sipuji Tuhan nomor 436, bagin si pemena saja. Perpulungen, mari ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Sieteh maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita, si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin, si ipakeNa asum Ia pekeke Kristus i bas si mate nari. Janah ipekundulNa Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah, janah pangkatna ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa si reh pagin. Tole nina Tuhan, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu, kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kai si mehuli ulih tanehndu enda. Tapi adi ilawanndu Aku, mate me kam ipan pedang." Sipuji Tuhan, erkiteken dosanta enggo ialemiNa, maka ras kita rende nomor 391, bagin si pemena sada saja. Perpulungen kundul. Seh me kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena. E me ibuat i bas Kitab 2 Raja-Raja 21 ayat 1 seh 15. 2 Raja-Raja 21 ayat 1 seh 15, bagenda nina Tuhan. Manase raja Juda. Sanga Manase jadi raja Juda, umurna 12 tahun. Irajaina kerajaan Juda i Jerusalem nari 55 tahun dekahna. Gelar nandena Hepsiba. Manase erdosa man Tuhan, erkiteken iusihna perbahanen-perbahanen si melket si ilakoken bangsa-bangsa si enggo ipelawes Tuhan, asum bangsa Tuhan bengket ku negeri e. Ipajekkenna mulihken ingan-ingan persembahen kalak perbegu si enggo icedaken Heskia, bapana. Ipajekkenna batar-batar ingan persembahen man Baal, janah ibahanna gana-gana Dewi Asera, bali ras perbahanen Ahab, raja Israel. Bintang-bintang pe isembah Manase. Ipajekkenna batar-batar kalak perbegu i Rumah Pertoton. Sedangken enggo ikataken Tuhan maka ingan e ingan ersembah man baNa. Ipajekkenna batar-batar ingan persembahen man bintang-bintang i bas duana kesain Rumah Pertoton. Igelehna anakna si dilaki jadi persembahen tutungen. Ibahanna pertendungen ras kinigurun Janah isungkunna guru si baso guna ngerana ras begu-begu ras ngoge nasib. Mbelin kal dosana man Tuhan, janah ipekekena rawa Tuhan. Itamakenna gana-gana Dewi Asera i bas Rumah Pertoton, sedangken enggo ikataken Tuhan kerna ingan e man Daud ras anakna Salomo. I Jerusalem enda, i bas Rumah Pertoton enda, e me ingan si enggo Kupilih i bas daerah suku-suku Israel si 12 jadi ingan persembahen man bangKu. Janah adi bangsa Israel ngikutken kerina perentahKu, janah ipakena kerina undang-undang si ibereken Musa suruh-suruhenKu, la kap Kupelawes ia ipelawes kalak si i bas negeri si enggo Kubereken man ninina. Tapi la erkemalangen kalak Juda man Tuhan. Ibabai Manase bangsa e erbahan dosa, ngelebihi dosa si ibahan bangsa-bangsa si ipelawes Tuhan i bas negeri e nari, asum bangsa Tuhan bengket ku je. Jenari ngerana Tuhan arah nabi suruh-suruhenNa, nina, "Raja Manase enggo ngelakoken perbahanen si melket, perbahanen si ndauh melketen asa si ibahan bangsa Kanaan. Alu gana-gana enggo ibahanna kalak Juda erdosa. Erkiteken si e Aku, Tuhan Dibata Israel, Kucedaken ateKu Jerusalem ras Juda, seh maka kalak si megi kerna si e keke bulu kudukna megisa. Kuukum Jerusalem bagi nai Kuukum Samaria, bagi nai Kuukum si Asap, raja Israel ras kesusurna. Kuta Jerusalem Kusapu bersihken kerina pendudukna. Bali bersihna ras piring si enggo iburihi, jenari ipelangkem. Kalak si nggeluh denga Kutadingken, janah Kuendesken ia ku bas tan musuh-musuhna, si njajah ia dingen ngerampasi tanehna. Si enda Kubahan man bangsaKu erkiteken enggo ia erdosa man bangKu, janah ipekekena rawaKu, menaken sanga nini-ninina ndarat i Mesir nari seh ku wari enda." Seh jenda kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Kekelengen Tuhan, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan, i bas wari Sabat, i bas wari Minggu Tuhan enda. I ja sada minggu enggo ibentasi kami alu erbage-bage situasi si ihadapi kami. Amin pe seh i bas paksa enda Tuhan, i bas kepulungen kami si seharusna kami erkebaktin i tengah-tengah gereja Tuhan. Tapi situasi pandemi enda erbahansa kami harus pulung muji muliaken Tuhan. Erkelang-kelangken kerina perkembangan teknologi arah jabu kami masing-masing. Si enda Tuhan igejapken kami tetap erdahin nge enda kuasaNdu. Janah i bas paksa enda Bapa, kata si ate kami jadi pergegeh man kami. Tole i bas ngalaken situasi kegeluhen kami. Tuhanlah si mereken pemeteh kepentaren, nandangi kemahen Tuhan si dem alu keterbatasen, i bas nehken si nisuraken Tuhan. Bage pe Tuhan kalak si ngurapi kerina perpulungen Tuhan i belang-belang doni enda, khususna i bas Indonesia, si ngikuti kebaktin online GBKP. Tuhan si mbukaken pinggel kami, Tuhan si mbukaken pusuh peraten kami, erpengangka kami nandangi sura-suraNdu e. Ngerana dage Kam Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan perenungen man banta i bas wari Minggu enda, enda ibuat i bas Pustaka Si Badia, banci sibuka i rumah, i bas bahan perenungenta, i bas Padan si Mbaru, rikutken kai si enggo isikapken man banta, ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 11 seh ayat 20. I bas pengogen Kata Dibata enda, mari siperdiateken kerina pustakanta, iogeken kami i jenda nari. Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 11 seh ayat 20, bagenda nina Dibata i dur Pustaka Si Badia. Anak-anak Sekewa, arah Paulus ibahan Dibata tanda-tanda sengget si luar biasa, alu namaken sapu tangan ntah pe uis si enggo ipake Paulus ku babo kalak si sakit malem pinakit e, janah ndarat pe setan-setan i bas kalak si setan nari pe. Lit piga-piga kalak Jahudi erdalan-dalan dahinna mpelawes setan i bas kalak nari. Icubakenna pelawes setan-setan alu make gelar Tuhan Jesus. Nina man setan-setan e, "I bas gelar Jesus si iberitaken Paulus kusuruh kam ndarat i bas kalak enda nari." Kalak si erbahan si enda pituna anak Sakewa, si ngakuken dirina imam si mbelin kalak Jahudi. Tapi ngaloi setan-setan e nina, "Jesus kutandai, Paulus pe kueteh ise ia. Tapi kam, ise kin kam?" Irigep si setan e ia kerina, isintakkenna uisna seh merigat janah iraukina dagingna seh luka-luka. E maka kiam kerina kalak e i bas rumah kalak si setan e nari, lanai ruis. Kerina si ringan i Epesus, subuk kalak Jahudi bage pe si labo kalak Jahudi, meteh kejadin enda. Nterem kalak enggo tek man Jesus, jengang kalak kerina janah erkiteken si e reh terpujina gelar Tuhan Jesus. Nterem kalak si reh man Jesus, tek man Jesus, janah iakukenna alu terus terang maka gelgel nari ia make tabas-tabas. Nterem kalak si lit kinigurunna, maba pustakana, jenari itutungna i lebe-lebe jelma si nterem. Erga buku-buku e kerina adi ijumlahken, lit 50.000 duit pirak. Alu cara si luar biasa enda reh mbarna kata Tuhan dingen reh teremna kalak si tek. Seh i jenda me si jadi bahan perenungen man banta i bas wari Minggu enda. Syalom man banta kerina mejuah-juah. Salam sehat man banta kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan, kuasa Kesah Si Badia si tetap njaga ras engkawali kerina aktivitasta. Minggu enda, e me minggu si pepituken kenca Trinitatis. I ja kita ngerana kerna kuasa Dibata menang nandangi kuasa kegelapen. Janah i bas wari Minggu enda, irakut kita alu sada tema, Akuken man Tuhan. Akuken man Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, lit dua kuasa si petembil, si mekatep erperang i bas pusuhta, i bas kita ndalani wari-warinta. Dua kuasa si bertolak belakang, si kin enda banci mengkuasai kita, enda banci mempengaruhi kehidupan kita. Adi sieteh kerna latar belakang kita kalak Karo, sope sehna Berita Si Meriah, khususna ku tengah-tengah GBKP, ntah pe ku tengah-tengah kalak Karo, maka melala pemahamen nini bulangta nai, maka dalan kebenaren e, e me erkelangken kuasa-kuasa si la idah e. Dalan kebenaren e, dalan keselamaten e alu erbahan pajuh-pajuhen, alu erbahan sembah-sembahen, sebab bage kin iakapna maka banci ndatken keselamaten. Tapi sehna Berita Si Meriah mengkikis kerina pemahamen-pemahamen si ndekah e. Sehna Berita Si Meriah e mengkikis pemahamen si ndekah, mereken pemahamen si mbaru man banta. Maka keselamaten e labo banci arah usahanta manusia lang. Uga kin pe sibahan si mehulina arah perbahanenta, labo banci kita ndatken keselamaten e. Lang. Sehna Berita Si Meriah, ibereken pengakan si mbaru, maka adi la kin i bas Yesus Kristus, i bas kuasa Yesus Kristus e, i je maka lit keselamaten. Kekelengen Tuhan. Amin pe genduari kita sudah mengenal siapa itu Kristus. Enggo sitandai uga belinna kuasa Kristus. Tapi praktek-praktek kiniteken si ndekah mekatep denga nge enda langa bo erleka kal i bas kita. Praktek-praktek kegeluhen si nai enda lit i bas kegeluhen nini bulangta, lit denga sehna tak genduari i bas dirinta, mendarah daging denga enda i bas kita. Siakap maka melala aktivitas, proses, praktek kegeluhen, adi i bas kita kalak Karo, mulai i bas bertin nari, mulai seh ku tubuhna, seh ku mbelinna, seh ku perpate-patena pe, lit nge enda kerina ritual-ritual, ntah pe lit nge enda si ibahan penembahen-penembahen. Janah genduari kalak Karo, puji Tuhan, sitik buena enggo me enda terkikis, kerna niktik wari bas dahin-dahin kai pe. Pitu wari kak ndu itepa Dibata, lit kak ndu wari si la mehuli. Kuakap labo lit wari si la mehuli, tapi e pe sitik-tik ka nge enda warina, apai nge enda si mehulina, bage ka me enda kita i bas kita kalak Karo. Tapi pemahaman, pengenalan kita akan kuasa Kristus itu kembali mengikis pemahaman-pemahaman si ndekah e. Jadi kekelengen Tuhan, i bas minggu enda ertambah min pengertinta, si gelgel, si mungkin merambo-rambo enggo me enda sitandai kuasa Dibata. Tapi bas wari minggu enda, pengharapenta enggo me enda reh jelasna pengangkanta kerna kuasa Dibata e. Si gelgel lit denga kita i bas kuasa-kuasa kegelapen, i bas wari minggu enda kita imenangken, kita mengenal kuasa terang si ibaba Kristus man banta. Contohna bagenda, adi kita nggeluh denga i bas kegelapen, la obahna bagi gelap. Kai pe si lakoken kita, cidadap nge enda kita, me bage ia. Cidadap kita. Sidarami pe dalan pulah, labo lit dalan pulah, adi lit i bas kegelapen kita. Mon tertuktuk naheta, mon siakap enda nge enda ndai tujunta ku kamar ninta, ku kamar mandi kita, banci jadi bage. Begitulah ketika kita berada di dalam kuasa kegelapan. La obahna kinitekenta, ketika kita masih hidup di dalam kuasa kegelapan, kita tidak akan pernah menemukan jalan untuk mendapatkan kemenangan. Kerehen kuasa Kristus arah Berita Si Meriah seumpama bagi lilin i tengah-tengah ruangen si la lit penerang ntah pe cahaya kai pe. Lilin itu akan memberikan cahaya terang. Adi biasa, adi sebelumna ruangen e gelap gulita kerina, lilin itu memberikan penglihatan bahwa apa yang mau kita tuju itu kembali kita lihat. Itu adalah kuasa Kristus. Jadi kekelengen Tuhan, i bas wari Minggu enda kita iajak guna kembali melihat betapa luar biasa kuasa Kristus memberikan kembali ncidahken man banta maka enda kepeken dalan si payo si harus sidalani bas kegeluhenta. Arah bahan khotbahta i bas minggu enda Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 11 seh ayat 20. I ja i bas kitab enda si nuliskensa e me Lukas, sekalak si mempunyai pemahamen, pengenalan yang khusus terhadap Yesus, ajar-ajar Yesus, si ndeher ras Yesus. Jadi itujuken Lukas enda, surat enda, kitab enda man Teopilus, e me sekalak si erjabaten i bas paksa si. Sekalak si erjabaten. I bas bahan perenungenta enda Lukas nuratken maka Paulus ibereken Dibata kuasa erbahan tanda-tanda sengget si mbelin. I ja arah sapu tangan ntah pe uis si enggo ipakeken Paulus banci mereken kuasa kesehaten, banci mereken kuasa mpelawes setan-setan. Luar biasa si teridah arah kai si ituriken i bas bahan perenungenta enda. Hampir sama si ialami Rasul Petrus. Awih Rasul Petrus e pe banci mpepalem pinakit. Si nen kari i bas Perbahanen Rasul-Rasul 5 ayat 15. Awih Rasul Petrus e pe banci mpepalem pinakit. Bage ka me i bas Rasul Paulus alu sapu tanganna, ntah pe uisna si enggo ipakekenna, enda banci erbahansa tanda sengget, mpepalem pinakit, mpelawes kerina setan-setan. Ngataken man banta kekelengen Tuhan, apapun medianya, pasti Tuhan bisa pakai adi i bas kuasa Tuhan. Labo persoalan media i jenda, tidak. Labo persoalan media. Tapi lit kuasa Tuhan si erdahin i bas paksa si. Lit kuasa Tuhan si jadi fokusta. Maka bukan medianya, bukan sapu tangannya. Adi siidah kari hal si berbeda si terjadi nandangi anak-anak Sakewa, anak-anak Sekewa. I ja hal enda pe ites anak-anak Sekewa. Ituriken ndai i bas bahan perenungenta, maka anak-anak Sekewa enda lit pitu kalak. Ia kalak Jahudi si dahinna mpelawes setan i bas kalak si nterem nari. Pelawes setan dahinna bagem kira-kira. I bas pelayanan Rasul Paulus si hampir lebih kurang 2 tahun dekahna i Epesus i bas paksa si, enggo melala ibahanna tanda sengget, enggo melala ibahanna icidahkenna kuasa Dibata i bas paksa si, erbahansa turah ukur anak-anak Sekewa enda, kemamangen ia, janah mungkin jadi bas paksa si pamor anak Sekewa pe menurun. Pamor anak Sekewa pe menurun. Adi biasa ilayanina i bas pelawesen setan nandangi si ah, erkiteken enggo ka lit saingenna i bas kuasa Kristus arah Rasul Paulus, maka enggo menda turun kerina pemasukenna, ntah pe turun kalak si nungkun ia, bage menda kira-kira. E maka enggo mulai ia pe erlajar. Kai nge enda ibahan Rasul Paulus ai atena? E makana sekali paksa iteskenna menda. Icubakenna mpelawes setan bagi si ibahan Rasul Paulus. Ikatakenna ndai i jenda, "I bas gelar Yesus si iberitaken Paulus, kusuruh kam ndarat i bas kalak enda nari," nina anak-anak Sekewa enda. Kekelengen Tuhan, alhasil kai nge enda si jadi? Ngaloi setan e nina, "Jesus kutandai, Paulus pe kueteh ise ia. Tapi kam ise kin kam?" Penungkunen yang sangat mendasar, la saja man anak Sekewa, kembali kepada hati kita. Siapa kita? Siapa kita? Lit sada si jadi penekanen man banta e me, setan e pe itandaina kuasa Yesus, setan e pe itandaina ise si tuhu-tuhu ngikutken Yesus, sebab kalak si tuhu-tuhu ngikutken Yesus, la obahna bagi Rasul Paulus mengalir kuasa Kristus di situ. Dan dia kenal kuasa itu. E makana ikatakenna man anak-anak Sekewa, "Yesus e kutandai Rasul Paulus pe kueteh ise, sebab ada kuasa yang mengalir di dalam kehidupan Rasul Paulus si itandai setan e i bas paksa si." Saja si jadi penungkunen man banta, apa yang dilakukan anak-anak Sekewa, ternyata dia memakai alat-alat yang dipakaikan Rasul Paulus, tapi dia tidak mengenal kuasa yang ada pada Rasul Paulus. Dia tidak mengenal kuasa yang ada pada Rasul Paulus. Dia pakai nama Yesus pada saat itu, tapi dia tidak meminta kuasa Yesus pada saat itu. Enda si jadi titik penekanan. E maka kai kedungenna? Irigep setan e ia kerina. Irigep setan e ia kerina. Adi i bas bahasa Indonesia ikatakenna i jenda menggagahi, si ertina adi sitarik ku bahasa dasarna e me kurio, menerkam, menguasai, akhirnya membuat itu tidak berdaya lagi. Berarti banci ikataken, setan e enggo menguasai kerina anak-anak Sekewa i bas paksa si. Setan e enggo menguasai kerina anak-anak Sekewa i bas paksa si. Isintakkenna uisna, iraukina, seh luka-luka. Ipermelakenna i je kuasa kegelapen e, ipermelakenna. Seh makana kiam ia kerina. Kiam ia kerina, lanai bo tehna uga nge enda peruntangna, lanai akapndu ergonje je, enggo kiam kerina. Pokokna di situlah kuasa Tuhan memperlihatkan betapa luar biasanya Tuhan. Talu kuasa kegelapen e. Jadi kekelengen Tuhan, ngidah kejadin enda, maka kerina kalak si ringan i Epesus i bas paksa si, subuk kalak Jahudi, bage pe si la Jahudi jengang dan kembali mempeteguhi imannya. Reh terpujina gelar Tuhan i bas paksa si. Kekelengen Tuhan, siidah maka uga bedana kuasa si ipake anak-anak Sekewa ras kuasa Tuhan Yesus. Uga bedana kuasa si ipake anak-anak Sakewa ras uga kuasa si ipake Tuhan Yesus. Kalak si tek man Jesus, janah iakukenna alu terus terang maka gelgel ia make tabas-tabas ntah pe okultisme. Bage pe kalak si nterem si lit denga kinikurunna, maba pustaka jenari itutungna i lebe-lebe jelma si nterem. Amin pe melala kerugin-kerugin arah kerina buku-buku si tutung ndai, lanai iakapna rugi ketika dia sudah menerima kuasa Yesus Kristus di dalam hidupnya. Jadi kekelengen Tuhan, arah bahan perenungenta enda, isingetken man banta kerina kekelengen Tuhan, mekatep la obahna bagi anak-anak Sakewa, bage ka nge enda kita. Kita memakai topeng Kristus untuk menunjukkan siapa kita. Sibahan gelar Kristus e guna encidahken ise kita. Adi siinget i bas sada istilah si ipakeken Calvin, "Jangan pernah mencuri kemuliaan Tuhan." Terkadang kita tidak sadar untuk kepentingan-kepentingan dirita bagi si ilakoken anak-anak Sekewa, untuk kepentingan dirinta, sitangko kemulian Dibata e. Bage me enda rusur. Kekelengen Tuhan, adi siidah ndai i bas bahan pengogen si jadi bahan perenungenta, iajuk kita, mari andalkanlah kuasa Kristus, andalkanlah kuasa Yesus di dalam kehidupan kita. Melala kuasa-kuasa si deban bagi si ipakeken anak Sekewa, tapi la mereken keterkelinen. Tapi la mereken keterkelinen. I bas dampar si deban, adi siidah bahan pengogenta 2 Raja-Raja 21 ayat 1 seh ayat 15, i ja i bas bahan pengogen si pemena enda, siidah maka enggo kenca dung kepemimpinan Raja Daud, igantiken Raja Hiskia, e maka ndabuh me ku bas anak Raja Hiskia, e me Raja Manase. Terjadi penurunan spiritualitas yang sangat merosot i bas paksa si. I ja Raja Manase mulihi majekken kerina ingan persembahen kalak perbegu man Baal, man Dewi Asera. Bage pe ia enggo mulaihi ngikuti nembah bintang-bintang. Bahkan si luar biasa igelehna anakna jadi persembahen tutungen. Enda kerina penembahen si ilakokenna man Dewa Moloh i baluren Hinom. Teridah i jenda uga ipeturahna rawa Dibata. Teridah i jenda uga ipekekena mulihi kerina si la pas ndai, mulihi iangkatkenna jadi sada rutinitas penyembahen si ilakoken i bas bangsa Israel. Janah kai nina Tuhan? Enda kerina ciga ate Tuhan erdandanken si la banci lang, maka harus iukum. Harus iukum. Kekelengen Tuhan artina ngatakensa man banta, maka melala situasi-situasi si ipakeken kita i bas kegeluhenta, erbahansa kita menduakan Tuhan di dalam kehidupan kita. Menduakan Tuhan di dalam kehidupan kita. I bas paksa genduari enda iajuk kita. Asa genduari, Iblis tetap denga nge enda erdahin. Bermutasi la obahna bagi virus corona bas paksa genduari enda. Iblis pun bermutasi. Dia menyesuaikan diri bagaimana dengan situasi orang Kristen, orang percaya pada saat ini. Si tujunna kin guna ngajuk, guna mbabai manusia gelah nilah arah dalan Dibata, janah nggeluh erpalasken kuasa kegelapen. Erbage-bage cara Iblis guna nebu-nebu kita, kalak si tek. Lalap ipelimbaruina metodena. Lalap nge enda ia bermutasi gelah arah kerehenna banci kita reh dauhna ras Dibata. Reh lanai sitandaina Dibata. Kita genduari nggeluh alu dua ancamen si banci kataken menjadi berhala i bas paksa genduari enda. Adi akapndu berhala si nai pe enda melala denga nge enda si leket bas kita, aku la kueteh. Sisungkunilah pribadi lepas pribadinta. Adi enggo kenca kena sakit pinakit me bage, la kenca sieteh tambarna, sungkun pe ku dokter, labo teh dokter kai diagnosa pinakit e, enggo nge enda bera-bera ukurta. Nungkun me enda kita ku guru-guru si mbelin, ku guru-guru si baso. Siakap kin ia lebih daripada pemetehta. Kurang rusur siakap gegeh Dibata e, makana sibahan nge enda rusur penampatna arah gegeh si deban. Enda si jadi bahan penekanen man banta. Ancamen-ancamen berhala si terjadi man banta i bas paksa si genduari enda. E me arah meningkatna konsumerisme i bas kita. I ja kita lebih materialistis i bas paksa genduari enda. Enggo sibahan Dibatanta e me kerina kiniliten-kinilitenta. Enggo sibahan Dibatanta. Berhala-berhala modern enda genduari si erbahansa kita enggo reh dauhna arah kuasa Dibata, reh dauhna arah terang Tuhan. Contohna i bas paksa genduari enda, i bas masa-masa kita pandemi. Melala kebiaren-kebiarenta, situhuna kekelengen Tuhan, si seharusna i bas kebiarenta tetap kita ernalem man Tuhan, tapi i bas kebiarenta akhirnya kita menghalalkan segala cara untuk kepentingan dirinta. Untuk kepentingan dirinta. Ergan genduari siakap kepentingan pribadinta asangken engkelengi temanta. Lanai bo siukurken si e. Ergan siakap ertanta asangken senina turangta. Enda berhala-berhala i bas jaman si genduari, enda berhala-berhala modern. Bahkan i bas kerina usaha-usahanta, si pake pengelaris. Segelah banci arah pengelaris e, reh buena ka barangta si lako ateta. Melala cara-cara si la payo silakoken kita. Melala cara-cara si seharusna enda enggo sitadingken, lanai ipakeken kita. Jadi kekelengen Tuhan, i bas wari Minggu enda arah temata, akuken man Tuhan. Kita mau kembali kepada Tuhan, kita mau kembali kepada Tuhan. Adi si inget bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, ngerana soal konfesi GBKP tentang gereja. Gereja adalah orang-orang yang dipanggil dari gelap menuju terang Tuhan, yang terus dipelimbarui, yang terus diperbaharui setiap saat, yang terus diperbaharui. Jadi si imani, maka kita adalah orang yang sudah mengenal Tuhan, tapi harus terus diperbaharui, harus terus diperbaharui supaya kita semakin ersinalsal itandai kalak ise Dibata arah kegeluhenta. E makana harus me kita ngendesken dirinta bagi uga si ilakoken kalak Jahudi ras kalak non-Jahudi bas paksa si enggo kenca idahna anak-anak Sekewa ndai lawes kerina ipermelaken kuasa Dibata i bas paksa si, mulihi dia akukan kesalahenna, adi kin marenda ia rusur erguru-guru iakukenna, adi lit denga buku-buku, kitab-kitab, mantra-mantra i je iendeskenna guna itutung. E si ilakokenna. Si jadi penungkunen man banta, apakah kita sudah siap untuk itu? Kita mau akukan semua kepada Tuhan, kai saja si ilakoken kita si enggo menduaken Tuhan sedekah enda. Si erbahansa terangta si ndube enggo ibereken Dibata man banta enggo milep-ilep, enggo milep-ilep erkiteken ilangketi kuasa-kuasa si deban, kuasa-kuasa kegelapan, kuasa-kuasa doni enda. Iajuk kita i bas paksa enda, mari situngtungken, siakuken man Tuhan. Segelah buah pengakunta man Tuhan, ibereken Dibata man banta terang e mulihi. Ibereken Dibata mulihi terang e man banta. Jadi kekelengen Tuhan, ikataken ndai i bas bahan invokasionta i jenda. Kita enggo ipulahi Dibata i bas kuasa si gelap nari. Ibabana kita ku bas kinirajan Anak kekelengenNa. Kita harus menyadari, maka kita adalah sikerajangen Tuhan. Kita silang ngenca bas doni enda. La banci lang, kita harus memberikan pengaruh kepada dunia ini, bukan kita yang dipengaruhi dunia ini. Kita me lilin e itamaken i bas ingan si gelap. Ersinalsal min terangta ku si gelap e, segelah kerina kalak banci nandai ise Kristus, ise Dibata, alu bage banci imenangken kuasa terang e. Banci imenangken kuasa kegelapen e alu rehna terang e bagem ia. Jadi kekelengen Tuhan, kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas paksa genduari enda, kuasa Dibata menang nandangi kuasa kegelapen. E maka marilah sibereken dirinta guna ngakuken kerina man Tuhan, i bas kerina kelalaienta, i bas kerina kinilangasupenta, i bas kerina keterbatasenta, subuk i bas makeken kuasa-kuasa si sedekah enda harus enggo sitadingken, siakukenlah kerina i bas adep-adepen Dibata. Bagi kai si ilakoken kalak Jahudi si enggo nandai kerna kuasa Kristus i bas paksa si itadingkenna kerina, itutungna kerina, bage ka pe lah kita. Mari siandalken Tuhan i bas kegeluhenta, yakin dan percaya, amin pe i bas situasi pandemi, kita tetap ersinalsal i bas kegeluhenta ras kita ertoto-ertoto kita. Jahwe Dibata kami, si ringan i bas Kinirajan Surga. Kai si seh man kami bas wari Minggu enda, Tuhan, erbatas dingen erbaleng kal pengangkan kami. Guna mpertandaken kuasa Tuhan si lebihen asangken kuasa-kuasa kegelapen. Anak-anak Sekewa si mengatasnamaken gelarNdu mpelawes setan, si tuhuna labo itandaina ise Kam, ipermelakenNdu i bas paksa si. Alu kuasaNdu teridah uga terang si rehna i bas Kristus nari nerangi pengangkan kalak Jahudi rikut ras kalak non-Jahudi bas paksa si. Seh maka iakukenna Kam kap Dibata si luar biasa, ipujina Tuhan. Kerina si sedekah enda ngiket ia, ngerakut ia. Subuk arah kerina kuasa-kuasa jimat-jimat, subuk arah kerina kuasa-kuasa penyembahen, subuk arah kerina kitab-kitab si ipakekenna. Enda kerina iendeskenna guna itutung, enda jadi sada tanda pengakun bahwa ialokenna kuasa terang e, kuasa Kristus e i bas kegeluhenna. Kami pe kerina i bas paksa enda, Tuhan, melala denga nge enda keterbatasen kami. Mungkin secara babah kami iakuken kami Kam, Kristus Juru Selamat kami. Tapi mekatep pusuh kami erlua-lua kerna Kam, erlua-lua kerna ngikutken Tuhan. Pengakun kami, kami anak-anakNdu, tapi perbahanen kami rusuren encurnaken gelarNdu. Alu nggit denga nge enda kami nungkun ku guru-guru si belin. Alu nggit denga nge enda kami tek nandangi kerina jimat-jimat. Alu nggit denga nge enda kami nungkun kerna niktik wari. Si enda kerina, Tuhan, iakuken kami ku adep-adepenNdu. Pengaruh berhala-berhala modern pe genduari enda erbahansa kami reh ndauhna sirang ras kuasa Tuhan. Kami semakin materialistis. Enggo ergan akap kami, erta kami asangken teman kami. Lupa kami sikeleng-kelengen. Enggo ergan akap kami serpi asangken ngergai teman kami sada kiniteken. Terjadi pergeseran-pergeseran moral i bas kami, i bas paksa enda, Tuhan, erkiteken perkembangan berhala-berhala modern paksa genduari enda. Ajari kami, Bapa, i bas kiniterbatasen kami, segelah reh ngasupna kami guna jadi sinalsal Tuhan nandangi sekelewet kami, guna jadi ingan, jadi alat Tuhan, segelah arah kegeluhen kami, Tuhan, banci erpenandai kalak si nterem nandangi Kam, bage me pengarapen kami. Iakuken kami kerina, kinilangasupen kami, erdahinlah kuasaNdu, Tuhan, maka reh ngasupna kami ngangkai sura-suraNdu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Mari, radu ras kita kerina tedis. Mari dage siakuken pengakun kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dor si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita nehken persembahenta. Ibuat i bas Lukas 12 ayat 23 seh ayat 24. Sebab ergan nge geluhndu asa pangan, dingen ergan nge geluhndu asa uis. Nehenlah perik kak, la merdang, la rani, la lit lumbungna, tapi bage gia man nge ia ibahan Dibata. Kam ndauh ergan asangken perik-perik e. Iherta pepulung persembahenta ras kita rende. Sitalangi Kitab Ende-endenta nomor 293, siendeken kari bagin si pemena ras bagin si peduaken. Mari bengket kita i bas pertoton persembahan ras siapatta, ras kita ertoto-ertoto kita. Terpuji termulia gelarNdu, Tuhan. Arah kerina penemanindu kegeluhen kami. I bas wari si badia enda, amin dem alu keterbatasen i bas perjumpan kami. Tetap ate kami, Tuhan, ersembah man baNdu, igejapken kami belin perkuah ateNdu. IberekenNdu gegeh kesehaten man kami. Amin pe melala kami i bas paksa genduari enda, erdahin secara Zoom, erdahin secara online. I bas masa-masa pandemi enda, kami pe harus nge enda beradaptasi bas paksa enda. Tapi igejapken kami, Tuhan, tetap nge enda simpar pemere Tuhan ku bas kegeluhen kami. Tole ipersembahken kami pengataken bujur kami man baNdu. Pasu-pasu tetap kerina pencarin kami, Bapa. Gelah arah kerina dampar pencarin kami, subuk kami si erdahin ku juma, subuk kami si erdahin erminaga ntah pe wirausaha kerinana, subuk kami si erdahin pegawai negeri, pegawai swasta kerinana. Tuhan tetap si masu-masusa. Segelah arah kerina pemereNdu si sehkenNdu man kami, arah kerina dampar pencarin kami pe, Tuhan, reh ngasupna kami ngataken bujur man Tuhan. Si tading bas kami pe Tuhan si masu-masu. Gelah ngasup kami, Bapa, makekensa sentudu ras peratenNdu. Labo nilai mata duit e si jadi bahan penggurun kami, tapi uga kami ngasup engkelengi teman kami arah kerina pemere si ibereken Tuhan, bage me ate kami. Ajari kami si Tuhan. Janah i bas paksa enda pe Bapa ertoto kami. La terligen matandu natap i bas masa-masa pandemi enda, Tuhan. Terjadi pergejolaken-pergejolaken i tengah-tengah negara kami, khususna i bas paksa genduari enda, i bas enggo sehna varian Delta, i bas mutasi virus corona. Enda kerina ta, Tuhan, endesken kami ku bas tan Tuhan. Kerina tim medis garda terdepan, Tuhan tetap si masu-masu. Bere gegeh, bere kesehaten, bere kengasupen man bana. Arah kerina pengorbanenna Bapa Kam lah si semulih man bana ras seisi jabuna. Segelah tetap ngasup ia, Tuhan, i bas dahin si ilakokenna guna melayani masyarakat. Tetap banci pe ia, Tuhan, ngidah uga belinna Tuhan bentengi ia alu kuasa Tuhan. Ertoto pe kami, Tuhan, bas paksa enda, khususna i bas daerah-daerah si mengalami peningkatan virus corona secara drastis. Enda kerina pe, Tuhan, erdahinlah kuasa Kesah Si Badiandu, Bapa, segelah banci kerina ipulihken i bas gelar Tuhan Yesus. Janah ertoto pe kami man bandu, Tuhan, nandangi kerina ngawan ni perpulungen GBKP i bas belang-belang doni enda. Tuhanlah si ngurapisa. Adi ngawan ni perpulungenndu i bas paksa genduari enda terpapar virus corona, Tuhan urapi ia. Bereken pengharapen si paguh, segelah arah pengharapen si paguh e reh meningkatna imun tubuhna, Tuhan. Banci ibentasina masa-masa sulit si harus ibentasina i bas enggo ia terpapar COVID-19. Janah nandangi perpulungenndu si paksa genduari enda mejuah-juah, lit i bas keadaan sehat. Enda pe Tuhan tetap si masu-masusa. Erpengendes kal kami i bas paksa genduari enda man bandu, Bapa. Janah ertoto pe kami secara khusus i bas paksa enda, o Tuhan, nandangi gereja Tuhan. Kerina moderamen kami, pengurus klasis kami, pengurus runggun, seh ku sektor-sektor si lit i bas belang-belang GBKP enda. Tuhan si mereken kepentaren guna ngelaken pelayanen i bas paksa enda. Sebab tuhu-tuhu sibar kal pemeteh kami uga nge enda carana i bas paksa enda, Tuhan. Enggo nge enda banci buka gereja ate kami enda enggo ka harus itutup ningen ka. Melala kebiaren kami, Bapa. Tapi tek kami adi kuasaNdulah si ndampingi kami, kuasa Tuhanlah si tetap ras kami. I bas kerina kurang pemeteh kami, Tuhan. Tuhan si ngkuhisa. E maka Kamlah tetap si ngajari kami, Bapa. Kerina pengurus-pengurus si lit i bas gereja Tuhan, khususna GBKP enda. Janah ertoto pe kami man baNdu i bas paksa enda, o Bapa. Nandangi tim IT si tetap erdahin i bas paksa enda. Ipakekenna talentana guna melayani Tuhan. Tuhan urapi ia, bereken tetap gegeh kesehaten man bana. Segelah i bas ia ndampingi tiap runggun si bahan dahin, guna ngelaken kata Tuhan nandangi kerina kekelengen kami i belang-belang GBKP si la banci pulung secara keseluruhen i bas gereja, isediaken moderamen arah tim IT, fasilitas guna kebaktin online. Enda kerina Tuhan. Tuhanlah si masu-masu kerina pelayanen tim IT. Segelah arah e pe Tuhan terpuji termulia gelarNdu. Erpengendes kal kami man baNdu, Bapa. I bas ndalani wari-wari ku lebe enda, sada minggu ku lebe enda, kuasa Tuhanlah si mbentengi kami. Amin gia lit kuasa-kuasa kegelapen, kuasa-kuasa kebiaren, Tuhan ibahan kami arah lebe jadi benteng kami. Iakuken kami kerina kinilepaken kami. Iakuken kami kerina kelemahen kami. Maka mulai genduari, endesken kami diri kami man Tuhan, maka Tuhan jadi guru kami, Tuhan si nuntun kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata, mari radu ras kita kerina tedis. Tuhan tetap setia ncidahken kuasaNa man kalak si tetap saber dingen paguh i bas kinitekenna. Pegegehilah kami, kuasailah kami, gelah kuasa si deban la bengket ku bas geluh kami. Nina Dibata, "Lanai lit kuasa si ngasup ncedai bangsaKu, subuk gana-gana ntah pe kinigurun, sebab Aku kap Tuhan si erdolat." Bagi Kam enggo njagai Israel arah kerina kuasa kegelapen, e maka genduari tek aku maka la lit kuasa guna-guna, bage pe kinigurun si banci naluken aku, sebab aku sikerajangen Yesus Kristus. Dibata ndilo anak-anakNa gelah sitatang-tatangen, bagi Ia enggo natang kegeluhen manusia. Erpadan kami, Tuhan, ilawan kami me kuasa si gelap, sebab tek kami, Kristus si enggo naluken kerina kuasa gelap, lit i bas diri kami. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata ras kita rende. I bas Kitab Ende-enden nomor 361, siendeken kari dua kali siuli-uli. Mari ras kita ertoto bagi pertoton si niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh lamin kinirajanNdu, seh lamin peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah ku tengah-tengah doni enda si dem alu percuban. Tetapken ukurndu guna nggeluh i teruh kuasaNa, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kekelengenku la ersibar ngarak-ngarak geluhndu. Kukawali kam, kupegegehi ras kupasu-pasu me kam i bas ndalanken si ngena ateku. Aku si njamini ras si nikapken keperlunndu. Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bujur Tuhan, nina kami man bandu Bapa, i bas pengarak-ngarakndu enggo banci ikuti kami kebaktin kami enda. Bapa, man kemahenNdu si enggo nehken kataNdu, ras man kerina si ertugas, tetap Tuhan si mereken kejuah-juahen ras kemalemen ate man bana, guna banci ia ndalani kegeluhenna i bas wari-warina. Bage pe kami kerina Bapa, Tuhan si naruhken kami mulih ku ingan kami, ku rumah kami sekalak-sekalak, jumpa ras keluarga, lit i bas kemalemen ate. Bage pe man kerina perpulungen, tetap Tuhan si masu-masu, gelah termulia gelar Tuhan, kemalemen ate sikerajangen kami. Enda me toto sembah kami Bapa, isehken kami erkelangken AnakNdu Yesus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Selamat wari Minggu. Tuhan si masu-masu.